Haimena i bam kam ra hangge numai lei. Namai du Hera ka'nggiabe ziegene anui peting yibe ngaube luigum ze, namai i ne ngua ’nsam, heki ’nsam mai nei bane, ka'nggiabe lam ge ngua heki ’nsam mai ne lei. Ka'nggiabe ze haimena ne chi lei, mipui mipeu kakge ka'nggiabe lamui, rehangme nai heleume kakge ka'nggiabe lamui, zai Hera ne michu ka'nggiabe kehungbe ze pezat kecham cham lamui lei. Ai leine ze Hera ka'nggiabe nai tei kedai lu ze anui ndaigum ra mei, ndaigum la mei seube ze, mirunne, mi lam ge chi ai mi ai, ka'nggiabe lam ge chi ai mi ra hang ziene, heki ’nsam ra de lei. Namai ze anui Keraibe Peter peruak 4 gu pedum 8 gene anui pie ’nsam ra de lei. Zai railangbe ge i ne haimena du neu ai nei bane, hegi tewsiabe tewnei kau la mei ga mei heube du chi ai nei lei. Zina kiebe ne rang ze, hegi teibe du misuibe kat lei heu lei. Daze, hegi teibe ze haimena ne ’nchie kam, ’nchâ kam lau lei ze numai lei. Hegi tewsia ba mi du tewnei kau ga lau lei be ze numai lei. Hangkat kilung ge taiwang ai lu ze, heli thi la leu bei zai â, anui ngau ai lu ze, ’nchi mak mak za, azangki du lung tene sang lei za seube ze, mi dage milungsui ge ning pat gu lei. Chipau runne mak ze, anui heli chimchi chiak ka lu bambe ngau za, azangki lung mi lei za, lungchi lei za, ngau yi lei za seube lei ze, anui dage pat gu lei. Chigum ze, namai anui heli ’nchi chiak ka lu ze pelung ge hegi tewsiabe lei ze, pe gu ga rei. Zai heli heba chei lu ze, pelung hegi teibe langbe lu lei cheina melung wangchang mak bi rei. Aseube pelane bam de lei. Kane Hera ne anui zu piebe lung, telung tak ane, heli ze helame perie bam di leu du, ’nchi mak bam di leu du, pelung ge hegi teibe bam ai za anui lupat lu ze tew ai ze pe gu patbe gum ze, chize Hera ne anui du ka'nchibe, Hera ne anui du luneibe de lei. Chiziegene namai anui dage langkeu aibe, anui dagene kiechu aibe hegi aize tew la mei, tewsia la mei, hia mei, kum mei seube ze anui mirunne chi lei. Chiziegene Hera ne michu luneibe luigum ze anui lung ai ra hangge, chize railangbe ka'nggiabe lei. Penâu nai penapeu tatpat tibe luage ngau yi sang ze du bam dau bui lei. Aseu leu se du penai lungki ge ka'nggiabe ga, gari yibe ge ’ntau lu tat tibe leu se du, heki yibe ge penai pe ki de lei ze gut tibe leu se du, zei yibe ge bam yibe ge ’ntau lu bambe leu se du, penai dage ka'nggiabe kehungbe ga dizai ane, penai ringting ze ’nta ku ne lei. Ziemmena henai ting chang changme ne, zei yibe ai de leibe ge, heki yibe ai de lei ge, lung lu, hegi teibe ai de leibe ramme tew lu, sak lu ze, zeikeu lak ze, zeikeu rabe heu ne tew ze, tew ze, zeikeu lak ze bamme du mina misongga lamui lei. Aikime bambe ze, ne kau tew laube ze, penui dage ka'nggiabe ga bei de lei. Ka'nggiabe ga bei de lei. Kane namai, specially anui Zeme tew ze, pandi tew zane, anui â heki du sia lei, zei bam yibe du ga lei, bam yibe du ’ntau mak lei, zei lei ze, kam gum kam mak gum, hekum kum gum kum mak gum, mi ba ne mi kum tew ze ’ngkum ai lu ze, zei zeu ne zei di la lei. Chize ne kau tewbe ne lau za, Hera ka'nggiabe pa kehungbe ziegene, Hera ka'nggiabe ne, Hera kehungbe ne anui zu dumnam mai ze anui mâ pie bam dibe ge, anui dage milung kahereube ga zei zeu ne, anui lung zeu ne bam ra hangge ngau lu de lei. Hera zu tua lei, peize Hera ngeudibe hangge peichang bam di lau. Anui kelaksiabe lei ze Hera ngeudibe hangge pe ge lamui lei. Kedeiperei ze sia de lei, sia de lei ze, ziemmena ramme ne sa lei. Kedeiperei aize i ta de lei ze du sa lei. I ta de lei, sia de lei ze sa bambe, ziemmena ramme aize, anui pie kesi wang ai dege, kedeiperei tew zane sia dibe suia ga ga lei, du ziemmename ne sia dibe lei, chine namai nang ne i ne sia dibe gene heli lu mak za, kedeiperei ze sia de leibe ze anai ne sia dibe ze, anai runne anai zu sia de leibe sa bambe riage chang gu lei. Chibe ziegene Keraibe Peter 4 gu 8 ge Herasam ne rang lei, chuk ze ’ntip ze kekat chu hung ze ’nggia lau ze Herasam ne rang lei. Chize Herasam ne rang aibe gu rimba zane, anui Hera ne anui kekat chu ka'nggiabe bam rabe riâ ’nggia chang mak pei dege, ’nggia chang ri lau ze Herasam gene anui du rang ai gu laleu lei seube ze ’nnum mai lei. Zai Keraibe Korinthia 13 gu 13 ge, keneibe, kaheguibe, ka'nggiabe, ai kechum ruage ka'nggiabe kehungbe ne dilang lei seu ze rang lei. Dilang dibe ze, pethâu dilangbe, ga di se du, kedei ’ngga di se du, ’ngga dai mak ze bam rabe ze, Hera ne rang ai de lei. Chine, heleume nai rehangme kat-kat chu ’nggia ze lung dezaine, tingchie tewbe lau du chî mak ku, tingruibe lau du chî mak ku, zai kahereube du chî mak ku, dau kam mu lei, hegi tewsiabe leu du mâ du mak lei heu da, hegi teibe leu du tei sang lei heu da, zai heleu'mpui ne mâ ge tewmaube leu du rehangpeu lei ze mâ du mak lei heu da, tingmuî ne penai ’mpau e, kedak da bam dai dai tai bam leu du hingbe du gau lei. Chize dekau tewbe ne lau na, penai dage ka'nggiabe bam bei dege ka'nggiabe ne mâ leine du dui kam di kau. Ka'nggiabe ne kehingbe leine lutuâ kam, ka'nggiabe ne kesiabe leine lutuâ kam, melungmuibe leine du lutuâ kam tau lei. Chiziegene, penui dage ka'nggiabe bam bei dege penui chize tingchie du pung ngam lei, ting lei dia ngam lei, kele tew ngam lei, kele tew ngam lei. Chize ka'nggiabe gu ringting rehangme nai heleume dagene chize chi lei. Chigum ze namai, Hera ne anui du ka'nggiabe lei ze, chigum riâ ze ka'nggiabe lamui lei. Kane namai kedeiperei anui ne ka'nggiabe ze ’ndaikau mei, kehungbe ’ndaikau mei seube ze anui peluî chi tawang dibe gu tak ge bam di de lei. Rehangme nai heleume, heleu tew ting, rehang tewbe ting ga ki kat tu ’nggia sang hung sang ze la de lei. Aseu lu su du kelak tewkeu ze hename hangna hangchum pat kai lube chang ga, I nang chu ’nggia leibe samkie ze pat ra hungbi gai, te ti tibe du bam de lei. Zai I nang chu ’nggia leibe sapatbe du rang ta di ze, mâ kecheîne tewmau aibe gene, ’ngiam kari ze, ’ngiam kelui kethie ze, zai hegi ’nchai cheîne kumbibe ’nchai kum sang lei tew du lak lei, rachi cheîne tewbibe rachi tew sang lei tew du lak lei. Pe pi tun cheîne chai mau bi ze nang mik cheu ga mei, mik cheu ’ngkau a kai di lau, ’ndailiame ngang pi di lau, seu ze, kekat tu samsiabe ne ’ngiam ze la leu lei. Mâ tâtew chî mak lei beibe luage nang pui nang peu du ka'nzua de lei, nang du mâ tew chî mak gu du, mie du, pui peu du ka'nzua de lei ze, a gum riâ changbe kekat tu ’nru chang changbe ramme, anui hedau da lei. Chiziegene chigumbe gu kesiabe, chigumbe gu kemakbe gu luilung zane anui tew makbe yi lei. Chize ka'nggiabe, hegeikeu dibe, gakeu dibe, milungsui ge ka'nggiabe gakeu dibe gu telung tak lei. Hera ne anui dagene lunei langbe, ane ka'nggiabe ne phuigit bam ra. Kane hegeikeu dibe gu luilung tak ze Hera ne lunei mak lui suibe de lei. Chiziegene anui ka'nggiabe gakeu dibe gu, hegeikeu dibe gu telung tak ge lung mak ra lei. Hera ne kedeiperei ’ndam mai ge, peize chingbang bam di laube bam di lei, pe sam gene. Peize hedui bam di laube bam di lei, tingchukâng bam di laube bam di lei, ai bam di lau, kat bam di lau, kat bam di lau, bam kam lei, hekaumena lei ze bam kam di lei, pe sam gene ’ndam mai lu lei. Kane anui Genesis peruak 1 gu pedum 26 kangkeu chang ai dege, Hera ne rang ze, naka ne anui heziemmena ze ’ndam zu ke lei, kacheu lei. Pelam mane Hera ne ziemmename du hungbe ze, hungme keu cham chai dibe ziegene, naka anui ’ndam zu ke lei lei. Pe sam gene hat kaibe pat tibe mak lei kane, pe ba sing ne ziemmename du peluî sing ze ’ndam gai lei. Pelam ma, kedeiperei kebambe leine peireige, pe suitew ze, rezie tei ze, pe mâ pie ze, tinggeu ze bam ra hangge Hera ne anui du luneibe lei. Chipau luneibe ringting ze anui tewphui lei na mi dage ka'nggiabe ze anui phuiting bam ra chang lei. Ka'nggiabe ga ze ne anui chi kekat du ka'nggiabe ga ze, chize tewphui lak de lei. Chiziegene, Hera ne ’ndam maibe mai ge, pe mi hung cham chei ze anui du, kelang cham chei lu ze ’ndam mai bambe ze chize de lei. Namai, anui ruage, chaugumme du, Modi ne mei, makzai Americame gu President ne mei, zai Manipur gu, Nagaland gu, Assam gu Chief Minister ne mei, mang zu MLA peu ne mei, ADC peu ne mei ze, call, phone tewwang lu ze, I nang chu ’nggia la lei nui, nang chu hung la lei nui rang lei be kau la mi ga lau. Achu ane mi du rang ai ze mak lei. Kane a suitew tuk pepe I mâ sie chi pe gap be gene seu ze namai changbe, Hera ne Hera sam gene achu, nang chu ’nggia la lei, nang chu hung la leibe sam ze I nai sang ne seu bam lei. Chize Hera ka'nggiabe lei. Chine Hera ne anui du ka'nggiabe zane aigum riâ ’nggia ze lamui lei, di sang ze ’nggia lamui lei. Anui pum ze na ka gene chaikeu du lei. Kane anui gu herui zane petun mak ze ring rabe hangge Hera ne ’ndam maibe kau lei. Chize kechaibe kahereube ge petun mak bam ra hang pheu ai ra ze anui dage rezie ga lei, anui suitew ra kau mak lei. Hera ne ’ndam mai da ze, chize tew ’nsia mak ze anui keringbe petun makbe hangge, Hera hangge mâ kibe tew ze ’nnum mai ra lei. Mipeu hangkat ne rang ze, hezau ne chu tew ’nsia kam de lei lei. Hangkat ne rang dai ze, ’ngkeutewbe ne chu tew ’nsia kam de lei seu lei. Chi hezau nai ’ngkeu ne pechu tew ka'nsia kau mak sui. Hezau nai ’ngkeu ne pe ki ge wang lu pechu tew ka'nsia kau mak ka. Pa ne hezau sa ra hezau ki lame tat. ’Ngkeu ’ntim ra du ’ngkeu zuabe bamme tat lu lui lu ’ntim kaseu kau. Chigene pechu tew ka'nsia kau. Pelingsingbe pe kau rune pechu tew ’nsia lu ze hezau nai ’ngkeu ta hangge ’ndam mai kau sui. Chize du pethâu mak lei anui. Chigumbe ze, mi kesia tew tew lu ze meram da hangge chawai dai, chawai dai bamme du chize du ’nzei mak lei, seube ze i a namai rang ai ne lei. Chiziegene anui miringting aize lungwang rabe ge, kedeiperei pelane gu pechuk perit pung lu ze, keyi kesia tinggeu ze bam ra hangge Hera ne anui du pheu ai de lei, seube ze milungsui ge lu ai lu ze, Hera suage i yilangbe peu de lei, seube ze lu ai lu, rahang yilang peu de lei, heleu yilang pui de lei, seube ze anui lu ai lu ze, anui mâ-tâ tew gut dezaine, lungchu dezaine, Hera ngeudibe lung ai gu lei. Mâ yibe tew rabe ’nchui ga nang kau runne ’nchu heli tew lu ze, ai ane nang a tewchi lak ke lei, tew mak tu dau de lei, pei meram ne tew lau seube ze, nang dage heli tew tuan dibe ramme nang runne nang chu mâ yibe tew rabe ’nchui ge, chize tew tai ke lei. Kane mâ yibe tew rabe ’nchui gane, tewchi duibe leine gene, nang tew ngambe leine gene, nang lai kai ze tatpat lu ze tew lau. Hera ne nang chu ’ndam maibe mai, achu ’ndam maibe mai ge, kebang hang ze ’ndam mai mak lei, kane pampaupeu hang ze ’ndam maibe kau lei. Pampaume gu pechuk perit, pampaume gu responsibility anui lu lu ze namai ne lung ra hangge chang de lei. Mother Teresa ne rang lei, ziemmena leine dage Khrista luilung ze a dage ngau a hangge ngaupat la lei, seu ze rang lei. Pelame pe dage Khrista gu ka'nggiabe pui dibe ziegene, ngau aime leine dage Hera luilung ngau lei. Pelame ziemmename du ze Hera luisiak ze Hera luitak gene ’ndam maibe pumchangbe ziegene. Ziemmena ramme ne kat-kat dage kemaube kethai pai ra hangge du ka'nranbe bam lei. Chize kutewbe lu ze ka'nggiabe ga dibe ziegene. Mâ ge ze i ne hangkatpui du, azangpui du heleu tewchi lei, azangpui aigumme tewchi lei, azangpeu aigumme tewchi lei, seu ze rangchube luage hangkat ne, sia, aigum pui ne, azang ne tewchi lei bam ra, azang ne heu bam ra, azang a heu kau me, heu kau me, heu kau me, pe gu siabe ’mpia kuaipat, yibe kat du kuaipat kai ma. Chize anui pethâu mak ku lei. Pa yibe chui ramme lei, siabe ne bam lu du yibe chui kat kena ne lu du kuaipat lu ze pechu tuai lau. Zai chi kuaipat lu ze Hera du tuai lau, Hera ngeu tew lau. Anui ne mâ yibe kuaichu rabe kelei, miramme gu siabe kuaichu rabe mpia ne milung ge phui di bambe ziegene, anui Hera ngeudibe du tew lak kan tew de lei. Zai Hera gu ka'nggiabe ze medage gabi, gabi, gabi tat ti la leu de lei. Hera ne tinggîmram heguang bam sâu dia kai lu ze kedeiperei ge anui gu hemui hang ziegene pa wangkeube mai ge aseu ze rang de lei. You are more than my throne. A gu heguang bam rak suane, tinggîmram suane nang ze pemi hungkeu lei nui ze anui zu rang a lei. Pelui siak ’ndamai lube, pa ne hung kesang singbe ziemmename anui hang ziegene pa, pe pum singbe chai ra hangge kedeiperei ge wangkeu lei. Chipau pa wangkeube ze, kechâk ne du luikau lak, keput ne du luikau lak tibe pemi hungbe lei. Zai anui mi hungbe ze Tingwang suage, kechâk keput ne du luikau lak tibe, kane Khrista zai mi gerunne luikau duibe, anui pum ze. Zai Khrista zai ne anui du lui lube pum aize, pemi hung kesangme kau lei, seube ze anui ngai su ke lei. Mâ ge ze, nang ne, nang gu rangkâng gei poine kat tew ’ngga di la leu sa, chize kethai liang liang a lu ze, ngau mak ti da cha nang sâu dia kai lu tat tu lei. Kane nang gu kechâk kuni mei, kechâk tew mei, mâ ge ze tew ’ngga di la leu sa, nang ’ndai ge keu ai dei mei ze kethai kesang ze kethai ’nran ze kethai gu lei. Kau tew lu na chize pemi hungbe ziegene nang ga kethai lei. Kangkat pum ane pemi hung kesang mak ka, pe gu value chambe ziegene mâ gum kethai mak ze nang sâu dia kai lu tat ti lei. Chigum ze, Hera hangge, nang ne kechâk tew ’ngga lu ze kethaibe, suane pemi hung kantewbe ze, anui ringting ze, lamui lei, seube ze anui chi ai ke lei. Anui ruage hangsame ne, kelum ze, Hera kelum dezaine, Hera gau, achu ngai se lau ze du kelum bam lau lu mi chi mak lei. Kane, anui chipau sa, chipau samkie ze kelum ze bam dezai anui mâ kecheîna tew mau mei, seube ze ya a lungsui ge ning ai lei. Pelama, Hera anui du ngai zat mak lei, anui ne Hera du ngai ndi, ngai ndi di lei. Chibe ziegene, anui Tingwang zu ngai ta di ze, namai ne seu ze, achu ngai se lau seu rabe kelei, a Rapeu gau nang chu tuâ de lei, seu kelei. Achu ngai mak bambe ziegene tuâ de lei, seu kelei. Tingwang ngai zat mak lei, kane, nang ne ngai ngai lu wang dai lu, achu ngai se lau heube le mi nui ni lei. Hera du du tei henui du ta kelei. Chiziegene, anui ’nchumai namai gane, ngai se lau seu rabe kelei, tuâkeu de lei, seu kelei. Tak tew ra, tak kuak i, tew kesak ibe ramme, tew i sa ibe ramme, tew ra ngau zai du, Hera gau tuâkeu de lei, hingnam mai lau seu kelei. Tew ’nchi ai lau, tew ’nchi lui lu, tew ’nchi dai, tew ’nchi dai. Hera ne hingnam mai di ba, tew ’nchi lui di kau de lei. Chine tew ’nchi gai laube kelum rabe kelei ge, tuâkeu de lei, tak kuak, ki kuak tew i sa ibe ngau lu ze, ngau i sang da, tew du tew i sang de lei, nang chu tuâ sang de lei, ze, hingnam mai du lau, ai lu ze tak tew du lau. Chige Hera gu hingnam peiting lamui lei. Tewchi de ra hang kelum dai bam mak lei se du, dau de lei seube du, ya rang ai de lei. Zai, kenu ge rang dibe gum ze, ’ngkeu kantime. Mineu ki gene ’ngkeu mikha puakri, puakri, mimui gene puakri, puakri bamme ze chize, mikha tat rabe ki hangge nang neu ki, nang mui ki tew kau mak lei nui. Nang neu ki ze, tingkai ka'nchibe yibe lu lu ze nang pum yi bam ra tew kau. Nang mui gene ketew kesak yibe tewkeu lu ze sam yibe sa ze nang pum yi ze bam ra tew kau lei. Nang neu ki gene mikhabe ra ki hang tew leine nang neu ki ze nang ringkime du bam dau mui mesi me lei. Kane nang suame, nang zu ge ngau yibe chui ge bam bam ze chize, Hera ne pengêudibe hangge ’ndamai kau lei. Chige mikha puakri ri ze bam ra hangge ’ndamaibe kau mak lei. Chize Hera ne ’ndamaibe nang pum kenet ze, pa'nchuibe thau ge teimi ze teilung ai ke lei. Acheu dezaine Hera ka'nggiabe nang lu lube luilung ngau pa kau lei. Nang ne Hera ka'nggiabe ze, Hera kehungbe ze nang dage luai mak tâ na, pa ne ’ndamai dibe, nang pum kenet, nang pum pelui yibe leine ze nang Hera ngeudibe ge teilung ai mak ze la leu lei. ’Ndaibe chui ge nang Hera ngeudibe ge tei mak mei, ’ndaibe chui ge ’ndaikau hangge nang teilung mak ai di ze bam mei. Chize Hera kehungbe ne achu ’ndaikau hang ’ndamai mei seube ze ning de si ai ne lau. Acheu lu ze ka'nggiabe kehungbe ze luai lu ze namai mâ yibe anui tew ai ke lei. Nalangbe ge, anui ringting aize, heki kat gumbe kau lei. Heki kat ze, pampau pema piebe kau ga di ze ’ngkam le rang ai lu ze saudiak zing ai di lei na. Ketum lei ge ku lei, hetei lei ge ku lei, ’nrui lei, kemei lei, kebak lei ge ku lei, ziemmena tewsia kau ramme lei ge ku lei, zai deuzie tew ze chige ’ngkam lei ze tew ’nsia gu, zai kilung ge mâ keru bamme lei ze tew ’nsia gu lei. Kane heki ’mpaupeu ne kuâ zun lu ze bam di zai ane, mi du ge mak ku, mi du tew ’nsia mak ku, zai kaumena ram lei ge mak ku lei. Chigum ze namai anui ringting aize, anui ringting ’mpaupeu Jisu ka'nggiabe ne puibe peu ne, bam lu ze anui heki mâ pie ze bam de ra hangge pe dage pei ra lei. Pei mak pe luage, kedeiperei gu hemui luilung tak kesiabe ramme, Hera kesiabe ramme, Hera rei kesiabe ramme, ’ndaikau kau ne wang phuiting lu ze anui ringting ze, phuiting bam de ra hangge tew ru wi lei. Kane Jisu dage pei ze, pampaupeu dage pei ze ne, pampaupeu ne pe mâ pie dibe luage, mâ ne du nang su tew ’nsia ra lei, mâ du tew kebuak la lei, tew keleu la lei. Pelama, Tingwang Hera hangge mâ ge du tew dau lakbe, tew ngam lakbe ga, mâ du chei zu dibe du ga, mâ du di zu dibe du ga lei, seube ziegene. Namai anui pa ka'nggiabe lu ai ke lei, Hera kehungbe ze anui hangge lu ai ke lei, lu ai lu ze pei ze pa ne anui ringting ’mpaupeu chang ze, anui lei ze ka'nggiabe ge tat ke lei, kehungbe ne phui ze anui ringting yibe ze lung ai ke lei, seube ze rang ai lei. ’Ngking ai nime, seu ai lume, tewbe na reige pei Hera kahingnambe pei chang la.